Ngabantu abangama-235 abathe baginywa leli gonqonqo kweli kwingxelo yosuku ekhutshwa liziko lejongene nezifo zosulelayo. Ngokwenani labantu abaswelekileyo kweli limi ku-81,830 susela oko yangena kweli lentsholongwane. Kusenjalo iphondo lwaKwaZulu-Natal linenani eliphezulu losuleleko njengokulinabantu abayi-1,982 abosuleleke yile ntsholongwane. Zekulandela iMpuma Koloni enabantu bayi-900 abathe basuleleka. Ntshona Koloni ikwindawo yesithathu ninabantu bayi-903. Gauteng kwinabantu bayi-343 abosuleleke yi-COVID-19. Kusenjalo liziko lejongene nezifo zosulelayo litho lohlobo lutsha lwale ntsholongwane C12 COVID-19 isulele umyinge we-3% yabemibili nangona inani liphantsi kakhulu kodwa kukho inkxalabo yokuba le ntsholongwane ingaquqisa kweli. Olu hlobo lwale ntsholongwane lubonwa nguMeyi ukanti ngokwinzululwazi kweli zibela zisoma ziqwalasela ukuba ingaba luhlobo lwale ntsholongwane kulula kangakanani ukuba lusasazeke kwaye ingaba amachiza akhoyo angakwazi ukumelana nolu hlobo lwale COVID-19.